Bona ngwanyana makeke kuve ile mati xifaki xi balekela muoxi xi tsandza n'winyi wa nsimu a va swi tivangi va khale ku dzahela vusiwana vete bya landzelela mara dzahela vusiwana ni kulele hluphekweni byi herile vusiwana mina ni kurile hi vuswete mara byi herile vusiwana vana va mina xingweva ni n'wana kokwani vusiwana a wu swi tivi xitshembiso n'wana malume leswi u nge swi tivi we u tlhela u nga pfuki leswinene swi nge fiki ka wena xifwili a swi etlele swi hunguta vurhongo swi tirha mali xifwili a swi riletse na nkarhi wa thelevhixini wa kala u nge voni Lamborghini wena va yi navetisa aka thelevhixini hikuva vaxavi va yona a va voni thelevhixini mani va endla mali loko u lava ku famba hi timovha mani tshama va yiva tana ta ku nyika xihundlanyana u nga kombeli advise ka munhu wo famba hi tese ta ku heta matimba a ku karhenja u nge lunghe kuma lexo chipa u seva mali ni swi vonini swa le hansi swa hlupheko la ku vona swa le henhla kambe ndzi lunga byala nkuma u phasopo nwala yi luma nguteni nguva ya vusiwana yi hundzile mo va titwisa vana ngati ya masi nguva ya vusiwana yi hundzile mo va titwisa matandza mana mina kuva wo tswariwa khasileka munhu o tikarata vuton'wini ti-superstar a ti nga tiveki a va fana na hina ku ri vanhu ntsena tshikani vunengwa va vuwexe mi nga fana na vona lava tivekaka hakutela vulombe ku na tinyoxi ti nga rhandzela xi nge tsandi ti nga kulunga ku na tinyoxi ti nga rhandzela loko wo tshiketa ku hakuta u to pfimbela mahala lava na swisana u hiselelo nga pfimbeli mahalo layita na swichocho u hiselelo nga pfimbeli mahala mwana wa mina eri u nga give up u nga pfimbeli mahala a tivulumi u ya kona u nga lahli tawula u ta pfimbela mahala a tikundemi u ya kona nga ti jaji vusiwana u hisetela nyiti u ta pfimbela mahala kavela mahlweni hakuta vulombe tinyoxi ti kha ti luma loko karhala ku tsutsuma hatlisa kunene loko karhala ku hatlisa wo famba kunene loko wo karhala na ku fambo wo kasa kunene loko wo karhala ku kasa wo ndunda kunene xikulu u nga yimi
matsongo hambi wo khoma miliyoni loko ri hava nqondo ta yi tirhisa vubari ku ve loko wo khoma tavuzene u ri munhu wa nqondo u nga sungula na bindzu ene u ta hlangana na swona swa minyiya ya mimbuti u nga dyeli nyama matukeni maxinjani a xike khani ka mbirhi u fane u nga givapi na kuwe so luzi swo tala hi norho lowu wo fana na socha na kuwe ra ku fela nyipini u nga givapi taluta kontinua na kuwe wo fana na socha u nga givapi baso pa ku heta mali lavo kombela a va koli ku kombela baso pa ku heta mali vona ngwenyana makeke ku veyile matini xifaki xi balekela muoxi xi tsandza n'winyi wa nsimu a ni tlela ka hahisa mama ngwetlana n'wana wa bava ani famba hi milenge mama ngwetlana n'wana wa tasi ni xevi hi gugulume mativa lunga hi muxe ni nwe na xikambeleni mativa chela na chukele a ni xava hi xinyanyani mapokota na swindzingile vangala mi swi tivi ku ri xixewa mina ni kule hi rona xibungela unge xi miti xi katsiwe na tsheko mina ni kule hi xona se ni famba hi movha ene hayi lowo buxiwa wena kuma vanghana vo ku hlayisisa mali hayi vo ku dyisa yona tshama na vanghana vo ku pfuna hi mihleketo hayi vo ku dyisa mali van'wanyani mi nge ku rhandzi loko u nga yiseki mara huma ka vona munhu wo tlariya u ti